Croeso pawb i sesiwn ola Cyfrinachau Curo. My gosh, mae amser di hedfan wir felly fi'n gobeithio bod chi wedi bod yn joio hyd yn hyn. Fi'n gwybod bod fi wedi, fi'n gwybod mae Thomas wedi bod yn mwynhau hefyd, felly ni'n rili edrych ymlaen i allu orffen gyda quiz anhygoel o dda a gweld pwy sydd wedi bod yn talu sylw'n rili galed dros y wythnosau diwetha. Felly ni'n mynd i ddechrau sesiwn heddiw gyda rhywbeth fi'n siŵr bod mwyafrif ohonoch chi'n gyfarwydd iawn gyda, sef y loteri. Felly beth sy'n digwydd yn y loteri bob wythnos yw bod pobl yn dewis rhifau gwahanol ac yn gobeithio bod y rhifau yna'n ymddangos yn ein loteri ni. Felly beth fi'n mynd i ofyn, fi'n mynd i ofyn i chi gwneud union hwnna. Fi moyn i chi ddewis 6 rhif loteri rhwng 1 a 49. Felly, naill ai sgwennwch hwn lawr o darn o bapur neu rowch nhw yn y chat, ond fi'n mynd i roi 30 geiliad i chi, a 30 geiliad yn unig, i sgwennu unrhyw 6 rhif chi moyn. Ewch amdani. Felly, 6 rhif loteri fel petai chi'n rhoi e mewn ar gyfer y gêm eich hunain. Iawn? Os mae pobl, good, mae rai pobl yn rhoi fe mewn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, da iawn, 49, 1, 7, good. Gweld lot o rhifau sgwar yma sy'n ddiddorol. Mae rhywun allan rhoi 1, 2, 3, 4, 5, 6, diddorol. Unrhyw 6 rhif rhwng 1 a 49, iawn? Okay. So mae 30 geiliad yna wedi dod i ben, ond fi'n mynd i just check up o pawb wedi cael cyfle i sgwennu rhifau nhw. Hyfryd. A cofiwch bod eisiau bod yn 6 rhif gwahanol, ti'n methu bod yn ail rhif, yr un rhif mwy nag unwaith, iawn? Okay. Felly nes i wneud hwn yn gynharach, nes i ar hap ddewis 6 rhif, felly dyna sy'n bwysig cofio nawr, yn y loteri mae rhifau yma'n llwyr ar hap. A'r 6 rhif yma yw 3, 15, 23, 27, 48 a 49. Felly be fi'n mynd i ofyn i chi, edrychwch ar eich cerdyn loteri chi, edrychwch ar y 6 rhif chi wedi sgwennu, ac a oes unrhyw rhifau yna yn ymddangos yn eich cerdyn chi. Felly edrych nôl, fi'n cofio, nes i weld rai pobl yn sgwennu 3 bendant, so chi'n cael un o'r rhifau'n iawn. Os gan rhywun 15, 23, 27, 48 neu 49. Dyna'r cwestiwn cyntaf. Cadwch hwn yn y cof, os mae'n dach chi fe dan y bapur, gred, neu dach chi fe ar y chat, hyfryd, mi moyn chi wybod pa rhifau, faint o rhifau chi wedi cael yn cywir. Oherwydd, ni'n mynd i dybio bod ni'n chwarae loteri unwaith yr wythnos, pob wythnos. A da ni bras amcan tebygolrwydd, yr amser mae'n mynd i gymryd i chi naill ai cael dim o'r rhifau'n gywir, neu dim ond un o'r rhifau yna'n gywir, yw, gael ni weld, barod, 1 mewn 2. Felly be mae'n golygu yw, i'r pobl oedd wedi sgwennu 1, 2, 3, 4, 5, 6, dim ond 3 oedd ddim yn ddangos i chi. Felly i chi gael dim ond un o'r rhifau yna'n gywir, mae'r amcan tebygolrwydd yna tua 1 mewn 2. Yr amcan amser ennill felly yw pythefnos. Pythefnos yw 2 wythnos. Iawn? Felly beth yw'r tebygolrwydd o gael 2 o'r rhifau'n gywir? Felly i rheini ohonoch chi, gen i weld oedd unrhyw un wedi cael mwy na 2 o'r rhifau yna'n gywir diddorol sydd i chi. Ond y tebygolrwydd o gael 2 o'r rhifau yna'n gywir yw 1 mewn 8. Os rwy'n gallu gweithio fi yn y chat, faint amser mae hwnna'n mynd i gymryd? Os ydych chi'n chwarae unwaith yr wythnos, faint o wythnosau, faint o fisoedd ydy yn mynd i gymryd i gael 2 rhif yn cywir? So fi'n gweld 8 wythnos, da iawn, 16 wythnos, oce. So 8 wythnos sy'n gywir, da iawn chi, ond os rwy'n gallu gweithio fi beth yw 8 wythnos, falle mewn misoedd, os rwy'n yn gwybod. 8 wythnos, 8, fi'n gweld mis, 1 mis, fi'n gweld, fi wedi gweld ateb cywir, 2 mis, da iawn chi. Felly, y tebygolrwydd i gael 2 rhif yn gywir yw 2 fis. Beth am 3 rhif? So, i gael 3 rhif yn gywir, mae fe'n mynd i gymryd 1 mewn 57. Dyna yw tebygolrwydd o gael 3 o'r rhifau loteri. Allan o 6. Dim ond hanner ohonyn nhw'n gywir, a mae'n mynd i gymryd 1 mewn 57. Sef, mewn amser, tua blwyddyn. Sy'n cymryd lot fawr iawn amser. Os ydych chi'n chwarae loteri unwaith yr wythnos am flwyddyn cyfan, mae'r mathemateg yn gweithio ni, dim ond 3 o rhifau bydd chi wedi cael yn gywir. Oce, ni'n mynd i barhau. Beth am 4 wythnos? Os ta 1 mewn 57, mae fe'n mynd i gymryd i cael 3 yn gywir. Os rhywun gallu amcan gyfrif, faint amser mae fe'n mynd i gymryd i cael 4 o'n gywir?
Wel, 13 mis. O, pobl yn cywiro'r blwyddyn. Chi yn iawn, 57 wythnos, iawn. Dwi'n mynd ymlaen. So, i gael 4 rhif yn gywir, a fe'n mynd i gymryd 1 mewn 1032. Oh my gosh, mae'n rhy fawr, nag yw e? Os dwi'n gallu tybio... O, mae rhywun wedi gweud 1 mewn 1000, da iawn chi. Os dwi'n gallu tybio faint amser mae 1 mewn 1032 mynd i gymryd? Unrhyw yn gwybod? Decade, okay, so decade yw beth? 10 blwyddyn. Mae hwnna'n ddiddorol. 6 blwyddyn, 5 blwyddyn. Bach yn fwy boes, dwi'n credu. 4 blwyddyn. Okay, da iawn chi. Os mae 1 blwyddyn o ddau gael 1,57, mae gael 1,1032 mynd i cymryd 20 blwyddyn. 20 blwyddyn, mae hwnna'n amser really hir. Dyna yw'n oedran i. Ac mae hwnna dim ond i gael 4 rhifau gywir. Dim hyn cael jackpot o'r 6. Felly, be ni'n trio dangos yw mae lotri'n cymryd lot o amser i gael yn gywir. 5 prif, i rheini o'n chi, sy'n gwybod os oedd rai ohonoch chi wedi cael 5 prif yn gywir. Ond i gael y 5 prif gyd yn gywir, ni'n edrych at tebygolrwydd o 1 mewn 55,491. Mae hwnna'n rhif enfawr nawr nag yw e. Os unrhyw'n gallu amcan faint amser mae hwnna'n mynd i gymryd i ennill. Os unrhyw amcan amser, dyn ni boes. Unrhyw syniad. 100 blwyddyn, 135, 1,100 blwyddyn. 600, mae da ni'n edrych ar lot o mil, oce. Ni'n mynd i edrych barod, beth yw e? 1000 blwyddyn, da iawn ohonoch chi yn gweud 1000. 1000 blwyddyn mae fe'n mynd i gymryd i gael 5 o'r rhifau yna'n gywir. Mae hwnna'n amser really, really hir. Ond beth am i gael y jackpot? Dyna yw'r cwestiwn mawr, dyna yw'r gôl o'r ennill y lotri. Ni mwyn ennill cael pob rhif yn gywir a mwyn ennill yr arian i gyd. A tebygolrwydd o gael y 6 rhif yn gywir yw 1 mewn 13,983,816. Mae hwnna'n rhif really, really, really bach. Mae hwnna'n really anhebygol o ddigwydd. Os dwi'n gallu tybio faint o amser yw tua 14 miliwn, 1 mewn 14 miliwn. Os ni'n chwarae unwaith wythnos, 14 miliwn wythnos, os dwi'n gwybod 100,000 blwyddyn. Cael ei gweud 50 miliwn blwyddyn. Fi gweld un gyda lot o dewis ar ôl 75,000 blwyddyn. Lot o rifau really mawr. Ond ateb cywir yw 250,000 blwyddyn. Mae hwnna yn really, really, really hir. Os chi'n meddwl ar hyn o bryd, y flwyddyn yw 2024, ar fi'n troi yn 2025, meddylwch mae hwnna wedi lluosi gan lot fawr iawn o rifau. Mae fe'n amser really, really, really hir. Mwy nag i ni gallu hyd yn oed ystyried yn ein mhenau ni ar hyn o bryd. Ond dyna mae'r mathemateg yn gweithio ni. Mae'r mathemateg yn gweithio ni ta tebygol iddo gael y 6 rhif yna'n gywir o rifau rhwng 1 i 49 yn 1 mewn 14-ish miliwn. Felly fe'n cwestiwn i chi, boes. Ar y 9fed loteri erioed, yn y 40 Ionawr 1995, oedd 133 person di ennill y jackpot, ond felly dim ond ennill tua 122,000 pint yr un. So dyma oedd y 6 rhif dewisen nhw, pam oedd 133 person di ennill? Dyna un cwestiwn ni, rowch eich syniad yn y chat. Oherwydd, mewn be ni'n deall, mae'r loteri'n llwyr ar hap. Does dim resymeg dros pa rifau sydd yn cael ddefnyddio yn y loteri o gwbl. Ond yn bwy bynnag reswm, oedd 133 person di ennill yr un pryd. So fi'n gweld look, mae hwnna'n syniad rili dda, oce. Ond pam oedd look fyna? Beth oedd yn neud yn lwcus? Mae 7 yn rhif lwcus, oce. Diddorol. Felly rhifau sy'n bwysig i ni. Oes unrhyw rheswm arall? Pêl bonws. Felly y pêl bonws, ie, yw un o'r 6 rhifau, os dwi'n cofio'n iawn. Ydy, nag yw. Na, pêl bonws ar top, sori, fi'n anghywir. Llwyr ar hap, mae pobl yn gweud bod ar hap da iawn. Ond os mae ar hap, boes, sydd oedd 133 person di ennill ar un pryd? Beth am? Fe wna i ddangos eich chi mewn ffordd gwahanol.
Dwi'n mynd i ddangos i chi y tocyn loteri yma yn lle. Nawr, os unrhyw'n gallu gweithio fi pam bod y 7 rhif yma wedi cael ei ddewis. Wedi dewis yr un rhifau, os yw'n gallu esbonio fi beth mae hwnna'n golygu. Chi'n cofio yn wythnos diwethaf ni wedi trafod y cysyniad yma o esbonio ein geiriau mathemateg ni mor glir a phosib. Pan ni'n gweud yr un rhifau, ni'n golygu yr un digidau o bosib. 3 cyntaf yn odd a 4 olaf yn eil, mae hwnna'n ddiddorol, felly 7, 7, 3, chi'n iawn, a 2 ac 8, mae hwnna'n chi yn gywir fyna. Mae yna llai o rhifau yn y res top, achos mae'r rhifau yn yr un rhes rhifau. Yr un digidau, mae rhywun wedi gweud hwnna, fi'n licio'r syniad yna. A fi'n tybio beth mae'r person yn golygu, yw mae 'da ni 7 ac 17, so mae yna 10 rhwng reina. 32 a 42, mae yna 10 rhwng reina. 38 a 48, mae yna 10 rhwng reina. A bosib gyda 23, mae 23 yn edrych fel bod y bach ben ei hun, ond mae 23 a 32 gyda digidau wedi swapo, nag oes e? Ond boes bach, mae'r lot yn un llwyr ar hap. Does dim reswm pam oedd y 7 rhif yma wedi cael ei dewis yn unrhyw fwy nag unrhyw un o'r rhifau arall o gwbl. Does dim reswm pam bod y rhifau yma'n fwy neu llai lwcus na unrhyw rhifau arall. Felly ffaith ddiddorol i chi, mae gan tua hanner yr holl ddewisiadau posibl o'r rhifau loteri niferoedd canlynol, so 21, 22 neu 30 a 31. Mae'n yr resymeg mathemateg tu ôl hwn, fi ddim yn mynd i esbonio hwnna nawr gan fod e'n rili hir. Ond be ni'n trio esbonio yw, mae 2 rhif yn olynol ddim yn fwy neu llai ar hap na 2 rhif sydd yn rili bell o'i gilydd. Does dim eisiau rhifau bod wedi gwasgaru dros cerdyn tocynnau loteri o gwbl. Ac felly, pob wythnos, mae dros 10,000 o bobl yn dewis y rhifau 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gwelais i, mwy nag un ohonoch chi'n dewis hwnna hefyd yn y chat. Felly, difyr iawn oherwydd dyw 1, 2, 3, 4, 5, 6 ddim yn fwy neu llai ar hap nag unrhyw un o'r rhifau arall, nag unrhyw un o'r rhifau canlynol. Mae gan pob un ohonyn nhw union yr un tebygolrwydd o gael ei dewis a'i gilydd. A dyna sydd yn ddiddorol nag yw e. A dyna pam mae'r loteri mor anodd i ennill, a pam bys fe'n cymryd dros 250,000 o flynyddoedd i ennill. Ond mae pobl yn ennill y loteri pob dydd, pob blwyddyn. Felly syniad diddorol i chi, lwc. Ond beth yw lwc? Dyn ni ddim yn gwybod. Cyn ni symud ymlaen, Hyw, os gennym ni unrhyw beth arall ni wedi trafod fyna, ni hapus i fi symud ymlaen i'r neges gydd. Hapus iawn yn anffodus, fel mae rhywun wedi dweud yn barod, mae yn sgwrsi, mae'r chat wedi arafu achos bod cymaint o blant yn awyddus i roi gwybod pa rifau oedden nhw'n dewis yn y loteri, felly falle fe rai ti gadw llygad. Mae'n debyg bod y wedi'n gyflymach yn y llyfrgell yng Nghaerdydd nag ydi o i fi yma yn Aberystwyth efo. Fel na mai, weithio, fel na mai. Dim problem o gwbl, na gadw llygad. Ond da iawn chi, cysyniadau difyr iawn yn dyfa. Ni'n mynd i symud i gêm bach yn wahanol nawr, a fi'n mynd i gorfod so enw'r gêm yma yw y neges gydd, a fi'n mynd i gofio cael eich help chi eto, so fi'n croesi bosib bod y chat yn mynd i weithio. Felly, be fi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i stopo rhannu yn sgrini am nawr, mwyn rhoi spotlight gobeithio ar yr iPad. Ydy hwnna'n gweithio? Chi'n gweld yr iPad? Hyw chi ar mute? Dim eto, na. Dwi'n cadw llygad. Mae ymlaen genna i. Ydy os eisiau spotlight yma falle? Oes, falle na i edrych amdano fo wan. Ond mae hynny wedi arafu hefyd. Falle, os ydy Siwan yn medru gwneud yn y cefndir o bosib? Na i edrych amdano ti hefyd, Efa. Ie, na i dristio nawr, Hyw. Diolch yn fawr. Fi'n gweld yn un i fel... Aha, chi moyn i fi wneud spotlight? Wedyn, mwyn iddo'n fwy eto, nhw'n i dynnu'r spotlight oddi arnoch chi eich dau. Ydy pawb yn y chat gallu gweld fy nwylo a'r cediau bach yma nawr? Ydw, gret, Yn diolch. Boes, be fi'n mynd i wneud? Mae da fi cediau yma, a fi'n mynd i just cymysgu nhw. Oherwydd, be fi'n mynd i esbonio yw be sy'n digwydd gyda cyfrifiaduron. Felly, falle fi'n mynd i gymysgu rai wrth siarad at y sgrin am eiliad. Pan ni'n trafod
cyfriduron yn hala negeseuon. Un o'r pethau sydd yn rili bwysig ar hyn o bryd i ni fel pobl yw gwneud siŵr bod negeseuon ni'n cadw'n breifat. Felly, gwedwn ni moyn hala neges at yn ffrindi o Adran, yn dathlu pymryd hapus iddyn nhw. Fi moyn neud siŵr bod y neges yna'n aros yn breifat. Felly, y ffordd mae cyfriduron yn gwneud hwnna yw rhoi allwedd cudd ar ei negeseuon ni. Felly, dim ond y pobl sy'n hala'r neges a'r person sydd yn derbyn y neges sydd yn gwybod yr allwedd cudd yma. Mae hwn yn bwysig oherwydd pan mae cyfriduron yn hala cod i'w gilydd, yn hala wybodaeth i'w gilydd. Mae gan y cyfrifiadur sy'n hala'r wybodaeth a'r un sy'n derbyn wybodaeth yr allwedd cudd, sydd yn golygu os oedd rhywun moyn dwyn y wybodaeth, gan bod e'n cael ei hala dros y we, os maen nhw'n derbyn wybodaeth, mae eisiau'r allwedd cudd arnyn nhw hefyd i ddeall beth sy'n digwydd, ac i ddeall beth mae'r neges yma'n gweud. A'r gêm yma yw'r cynrychioliad weledol o beth sy'n digwydd. Felly, fi wedi bod yn chwarae gyda'r ein, fi'n mynd i wneud nhw'n mor arhap a phosib, iawn. Mae bod chi'n gweld bod fi ddim yn gwneud unrhyw beth yn arbennig o gwbl. So, fi'n mynd i roi'r cediau yma allan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Felly, mae'r cediau yma i gyd ar hap jyst i cael ei roi lawr. Does dim ot am y trefn. A'r beth i nodi, ni'n trafod hyn gynharach. Does dim ot beth sy'n ar y cedyn yn benodol, mae fe jyst wyneb i fyny pan mae'r rhifau'n dangos, wyneb i lawr pan dyn ni methu gweld beth sy'n ar y cedyn. Dyna'r doi newidyn ni moyn. I fyny neu i lawr, does dim ot beth sy'n ar y cedyn, okay? Felly, be fi'n mynd i wneud nawr yw fi'n mynd i creu allwedd cudd. A yr unig person sy'n gwybod yr allwedd cudd yma yw fi ac un person arall. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a 7. Okay. Chi'n gweld y rhes o 4 yna i gyd nawr. Felly, yn y man, be byddai'n gwneud, yw byddai'n holi Thomas i helpu fi mewn eiliad, ond am nawr, be fi'n mynd i wneud, yw fi'n mynd i diffodd y camera, a fi'n mynd i troi un o'r cediau o gwmpas. A fi'n mynd i chi weld, ydych chi gallu gweithio fi pa cerdyn sydd wedi cael ei ddangos. Felly, yn y chat, yn y chat, os unrhyw un ohonoch chi'n gwybod pa cerdyn sy'n newydd cael ei troi ben i'w eiliad. Mae rhywun yn gweud 6 of spades. Mae rhywun yn gweud Q, so nid 6 of spades. Gan nid rwy'n gweld hwnna. Fath y ffordd haws o esbonio fe yw mynd lawr ffordd na. O, fi wedi gweld drosedd cywir. Hei. Mae rhywun wedi gweud drosedd cywir, Queen of Clubs, da iawn. So hwn fi wedi troi yn ben i'w eiliad, da iawn. Yn reiddiol y ffordd ma, a wedyn si troi o gwmpas. Be fi'n mynd i wneud nawr? Fi'n mynd i troi yn ôl i ffordd oedd e, dyna beth oedd e'n edrych fel yn reiddiol. A fi'n mynd i ofyn i Hyw, chi'n bod yn dewis un o'r cediau fi troi'n ben i'w eiliad, a wedyn bydd ni'n holi Thomas i ddod nôl at ni i helpu mewn eiliad. Not yet, Thomas, in a second. Iawn. Felly, da ni eisiau troi un o'r sy'n gwynebu fyny i fynd am lawr, ie? Dim ots pa un, jyst naill un o'r cediau i troi ffordd arall. Right, oce. Mae'n chwthau rhes a wedyn colofn. Ie, rhes 4, felly rhes gwylod a colofn 2. Colofn 2, okay. So ni'n mynd i droi'r un yma, ben i'w eiliad. Thomas, can you come back to us? So mae Thomas has been turned around this entire time, okay? And only me and Thomas know the key to this question. Dim ond fi a Thomas sy'n gwybod beth yw'r allwedd cudd. A mae Thomas na'n mynd i edrych ar y cediau gweithio fi pa un sy'n cael ei troi ben i'w eiliad. Cofiwch chi, dyw Thomas ddim yn siarad Cymraeg chwaith, felly doedd e ddim yn deall beth oedd Hyw jyst yn gweud. Mae ganddo fe yr allwedd cudd i allweithio ni. Felly Thomas, ydych chi'n gwybod, do you know which card was turned around? I think I might, and I'm going to guess the Jack of Spades. This one. Da iawn chi, Thomas. Well done, Thomas. Okay. Tybed beth sy'n digwydd yma. I wonder what's happening here. Felly, ni'n mynd i drio fe unwaith to. A fi'n mynd i cael gweld yr allwedd cudd, a fi'n mynd i cymysgu rhain i gyd. Ond tro hyn, fi'n mynd eich help chi, boys, i weld, i dewis un o'r cediau i troi gwmpas, a i weld beth yw'r allwedd cudd yma. Felly, jyst mynd i roi
bach o cymysg i rain i chi weld, does dim byd fi'n gwneud yn y ffordd fi'n rhoi'r cediau lawr. Mae fe'n llwyr, mae'r cediau yma i gyd ar hap. Y rhan sy'n bwysig yw'r allwedd cudd. Iawn, oce. Rhaid ar allan. Mi'n mynd fformat hyn. Dwi'n siŵr bod pawb gallu gweld popeth sy'n yn y sgrin. So, fel chi'n gweld, mae Thomas wedi troi gwmpas unwaith eto. A byddai'n holi fe ddod nôl mewn eiliad. Ond nawr fi'n mynd i creu allwedd. Felly, mae'r allwedd yn mynd i fod 1, 2, 3, 4, 5, 6, a wedyn 7. Oce, dyma nawr ein neges ni oedd y rhan yma a fi wedi rhoi allwedd cudd o gwmpas unwaith eto. A unwaith eto, fel ydych, dim ond fi a Thomas sy'n gwybod, ond fi'n mynd i profi, fi'n mynd i ddangos bod Thomas gallu penderfynu unwaith eto. Felly, Hugh, os ti'n bod yn gweithio fi troi un o'r cediau unwaith eto? Oce. Na i fynd am yr un. Fi'n gweld y rai yn y chat, actually. Oce. Pobl yn y chat yn gweud. Felly, fi'n mynd i ddewis rhes 2, colof yn 2, mae rhywun wedi gweud. So, rhes 2, colof yn 2. Dyma ni'n mynd i droi gwmpas, iawn? Hapus efo hynna. So nawr, ni wedi rhoi ein allwedd cudd a di newid y neges i gyd. Felly, Thomas, come back to us, and can you tell us which card has been turned around? Oh, this one's a little bit more tricky, but I think it's the one sandwiched between the Jack of Spades, the 7 of Clubs, and the 7 of Spades. This one? I believe it's that one. Well done. Hey! Da iawn. OK. Felly, fi moyn ofyn i chi, ydych chi'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen yma? Ydych chi'n gallu gweld beth yw ein allwedd cudd ni? Unrhyw syniadau, rowch nhw yn y chat. Mae fe yn anodd, a fi ddim yn disgwyl i chi allu wybod hyn off top eich pennau. Ond tybed ydy rhywun wedi gweld pa patrwm, beth sy'n wahanol, pan mae hwnna'n benni o eired, beth sy'n wahanol am hwn, i gymharu gyda pob cerdyn arall sydd ar y sgrin. Dwi'n credu bod hwnna'n gwestiwn i roi 30 eiliad iddo fo falle jyst er mwyn rhoi cyfle i bawb i feddwl o bosib. Syniad da. Achos dwi'n gwybod yr ateb hefyd, achos ddedodd Efa wrthai cyn, ond dwi'n yn siŵr os fyswn ni wedi gweld o fel arall. So mae rhywun gweud dewis cerdyn sy'n ei llwybr, tabl 4. Dim syniad, mae hwnna'n absolutely OK bod dim syniad â chi, mae hwnna'n anodd. Dyma ni'n gweud, ni'n herio'ch dealltwriaeth mathemategol chi. A falle bod yn anodd gweld sut mae hwn i'w wneud gyda maths, ond chi'n gwybod, mae fe'n rili gymlaeth, mae fe'n rili ddiddorol, a hefyd mae fe gyd yn dod nôl i rifau. Ydy'n iawn i fi ddweud un cliw, neu ddim rhoi o'i ffwrdd efo. Ewch amdani. Mae o rhywbeth i wneud efo eil rifau ac od rifau. Felly tybed os di hynny'n helpu. Syniad diddorol. Eil rifau ac od rifau. Ydy hwnna'n helpu o gwbl? Os ydych chi'n troi'r garden oedd yn dangos, mae hynny'n helpu falle. Mae o'i wneud efo eil rifau ac od rifau. Mae'r llwybr i gyd yn od rifau, diddorol. Rwy'n gweud rhifau C7, dim quite rhifau C7. So fi'n gweld 7, fi'n tybio yn esmod pobl yn gweud 7 yw oherwydd y ddau rhif yma. Ond cofiwch chi, oedd y cediau yma i gyd yn cael ei lawr y llwyr a'r hap. Felly, yn anffodus, nid i wneud gyda 7 yw e, ond syniad da, cynnig da. Fi'n ymwybodol iawn o amser, felly, fi'n mynd i rhannu beth yw'r allwedd cudd gyda chi. Felly, cofiwch chi, os o'n i'n sôn am cyfrifiaduron, byddwch chi a fi yn cyfrifiadur, a dim ond ni bydd gyda'r allwedd cudd, a dim unrhyw un arall. Felly, dyna pam, dim ond Thomas oedd gallu gweithio fi beth oedd y cedyn oedd cael troi ben i weired, gan bod di a fi a Hugh hefyd yn gwybod beth yw'r allwedd cudd. Felly'r allwedd cudd yw, pan ni'n creu y colof yn yma, fi'n mynd tynnu i ffwrdd am eiliad. Dyma yw'r neges ni wedi ffurfio, a fi'n rhoi allwedd cudd o gwmpas. Mae rhaid i fi sicrhau bod pob rhes a colof yn rhif, yn eil rhif. Felly mae da ni 2 cedyn ffordd a dim ond 1. Felly fi'n mynd i greu hwn yn eil rhif trwy roi hwn yn wynebu i fyny hefyd. Yr un peth yma, mae da ni 1 a 2, felly ni'n mynd ychwanegu 1 i fyny hefyd. Ond yma mae da ni 3 i fyny, so i wneud yn eil rhif, ni'n mynd rhoi 1 arall ffordd 'na.
Yr un peth ar y ffordd yma, so fi'n mynd greu 1 a 1, cael 2 fyna, 2 a 2. Unwaith eto, so fi'n gofyn 2 fyna, 2 fyna, ac 1 unwaith eto i wneud hwn. So mae pob colof yn y rhes gyda eilrif o cedyn wynebu i fyny a cedyn wynebu i lawr. Felly pan o'n i'n troi gwed y cedyn yma ben i weired, yn sydyn iawn, ni gallu gweld yn rhes 2, mae 'da ni odrif o cerdiau yn wynebu i fyny, 1, 2, 3, a mae 'da ni odrif o cedyn wynebu i fyny, ffordd 'ma hefyd, 1, 2, 3. A dyna yw ein allwedd cudd ni. Felly'n rili gloi, fi'n mynd i wneud un enghraifft arall reit gloi, fi'n addo reit gloi, a fi'n mynd i roi, fi'n mynd i seto hwnna yn rili gloi, a fi'n mynd i holi i chi allu yn defnyddio'r allwedd cudd yma nawr, ydych chi gallu rhoi yn y chat beth oedd yr allwedd, yr un sy'r goll. Fi'n mynd i roi un. Dyna yw ein neges ni. Fi'n mynd i roi allwedd cudd o gwmpas e, felly mae eisiau fi cael un yn wynebu lawr yma i wneud yn eilrif, wynebu lawr, eilrif, wynebu lawr, eilrif, unwaith eto, fi'n ymwybodol felly bod chi'n methu gweld nhw gyd. Chi, unwaith eto yr ochr arall, felly mae'n un fyna, so fi'n gwneud yn eilrif, mae'n mynd ffordd 'na hefyd, eilrif fyna, i lawr fyna, unwaith eto fyna. Dyma ein allwedd cudd. Fi'n mynd i ddiffodd y camera nawr, a fi'n mynd i troi un o'n ngherdiau i ben i weired. Fi'n mynd i troi yr un yna. A nawr, yn y chat, pa cedyn ydw i wedi troi? Yn gwybod bod eisiau pob colof yn y rhes bod yn eilrif, pa colofn ydw i wedi troi? Pa cedyn ydw i wedi troi? Unrhyw syniadau, boes? O, Jack Coch, da iawn, Jack Coch o Diamond, reit fyna. Da iawn chi. Da iawn, felly dyna oedd ein allwedd cudd ni. Fi'n mynd i ddiffodd hwn nawr. Ein allwedd cudd ni oedd yn eilrifau yn y cerdiau. A dyna pam mae fe'n rili glyfar gyda cyfrifiaduron bod ni'n creu allwedd fel bod neb arall gallu cymryd y wybodaeth ni. A dim ond ni a'r cyfrifiadur sy'n derbyn y wybodaeth sy'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Diolch yn fawr iawn chi'ch dau ar gyfer am eich amser chi unwaith eto, ac i bawb am ymuno gyda ni dros y cyfnod. Dwi'n gweld ambell un yn dweud bod nhw wedi ennill, ond fydd rhaid ni'n siŵr bod ni'n cael y person cywir os gwelwch yn dda. Ond ta waith, dyna ni am y tro. Diolch yn fawr iawn i bawb am ymuno gyda ni. Hwyl am y tro. Diolch i gyd. Tara pawb.